Kabagi keu fakir miskin, hai binatang, bék gadôh kamita dahoh. Lagée maséng-maséng ka nafsi-nafsi di nanggroe Aceh nyan na. Mupoh lé Satpol PP sibok di apa Aceh. Jak plot bak media, jak peuleumah bak media kekerasan Satpol PP terhadap masyarakat. Kon nyan inoe nyang peureulée, hai Teungku, hai syedara lôn nyang mubahgia. Jika na Satpol PP dijak peugét kekerasan terhadap ureuëng droeneuh neumita raseuki binéh jalan, maka neubeudôh. Hana peue neujak puyoe neuh, neubasmi nyan kafé Syiah, kafé paléh Satpol PP Yahudi laknatillah nyan. Cukôp bajeueng Satpol PP nyan syedara meutuwah. Soe bayeue awaknyan? Soe bayeue awaknyan Satpol PP? Ulama hana dijak peduli teuntang nyan inoe. Teungku dan umara hana dijak peduli teuntang peumasalahan nyan inoe di nanggroe Aceh. Hana peue neujak harapkan syariat Islam teudong deungon kareuna Allah di nanggroe Aceh, hana peue neujak meulumpoe. Hana syariat Islam sigohlom neuteubang para ulama-ulama su beuseurta peunguasa zalim. Meunyoe nyan hana neuteubang, bék neujak meulumpoe syariat Islam nyang kafah teudong di Seuramoe Meukah. Nyang na teudong di Seuramoe Meukah jinoe, deuh-deuh keunyataan 100% Seuramoe jahiliyah. Bék tajak beubangga-bangga droe teuh syariat Islam. Syariat jahiliyah nyang ka teudong di nanggroe Aceh. Keubebasan beumacam-macam ka teudong di nanggroe Aceh, hana lé soe cegah. Neujak harab bak awak partai, hana lé dijak peutimang, apalagi inoe ka toe-toe pilkada. Nyoe karab toe-toe peumilihan lom syedara meutuwah. Inoe jai that ka bak media jinoe hai syedara meutuwah, jai that-that inoe peureuté peubloe-peubloe ayat Allah dum. Peureuté teungku, peureuté ulama jinoe hana dithèe lé keuuntông. Hana dithèe lé keuuntông nyan awaknyan kiban ka nanggroe Aceh Seuramoe Meukah. Buet keumungkaran paleng jai di nanggroe Aceh meunyoe barokon di Jawa idéh. Inoe kon di Aceh idéh cukôp hanco ka nanggroe Aceh. Adak na ulama pih rugoe geujak meudakwah. Adak na ulama pih nyang peugah nyang peuhanco Aceh. Kan buet ureuëng nyan, buet ureuëng peugah nyan nyang peuhanco Aceh. Karena ureuëng peugah nyan maken di ateueh pintoe peunguasa. Dibila peunguasa, diyue piléh bak masyarakat untuk beujeuet keu wakil gubernur, beujeuet keu gubernur. Soe yue piléh syedara meutuwah? Soe yue piléh? Ulama. Ulama. Na neutri ulama, ulama su, kon ulama warisatul anbiya, bék salah-salah deungoe teuk. Nyan ulama su, ulama beujat, ulama nyang ka pungo keu peunguasa, ulama nyang ka pungo keu hareuta takhta. Nyoe keuh ulama beujat lagée-lagée nyan nyang ka hana malée lé, ka itipék muka bui bak muka. Nyan iman, ileumé na iman tan ulama lawét nyoe. Surah kitab raya-raya panyang. Tapeugah inoe nyang peucuca gob, kan gob nyang peucuca nanggroe Aceh nyan, nyang peucuca nanggroe Aceh nyan na kheueh peureuté bijéh Teungku Putéh, peureuté bijéh Seunoe Geuronyoe, nyang ka teuanggab jinoe lé geutanyoe para ulama nyan, padahai ulama beujat, ulama su, ulama laknatillah. Na jeulaih lôn peugah ba? Hah? Ulama su hana peue ragu-ragu untuk tateunak, seurapa beukhieng ék di nek-nek lam kubu kuh hai keudeh. Nyan ulama peuhanco agama Islam. Ulama peuhanco seunarui Islam nyan keuh peureuté ulama-ulama beujat, ulama nyang ka pungo keu hareuta, nyang ka pungo keu takhta, nyan keuh peureuté ulama haram jadah nyan nyang ka hana ipike lé keu agama Allah nyang ka reulée di nanggroe Aceh. Na jeulaih kupeugah ba, kon hana ulama warisatul anbiya mantong na di nanggroe Aceh leubeh kureueng 50 droe. Na, kon hana. Nyoe keuh ulama-ulama haram jadah nyang kreueh-kreueh utak, nyang peukong Malik Mahmud, nyang peukong Sindakir Manaf, nyang peukong Kijang Innova. Nyoe keuh peureuté ulama-ulama haram jadah nyoe nyang ka dimeucuca di nanggroe Aceh, ulama nyang peuék ateueh spanduk. Nyang bebe raya ateueh spanduk bak baliho nan jih nyang itipék, poto awaknyan ditipék, nyan keuh nyan geureuda sampôh, nyan keuh nyan Iblih meuseureuban. Nyan keuh nyan Yahudi nyang peuhanco agama Islam di nanggroe Aceh, nyang ka neuanggab lé ureuëng droeneuh ulama. Nah, meuah kupeugah kutri ulama. Kon hana kutri ulama, bahkan bijéh kée, bahkan ulama nyang phon dipoh di nanggroe Aceh, wali lôn tuan, Teungku Syafi'i bin Amin, soe na peunah tuntut? Nah, soe na peunah tuntut? Bék kah-kah ulama-ulama nyoe, ulama jih lam pap ma, lhée droe ulama nyang ka dipoh. Soe na peutanggong jaweueb? Na manusia nyang peutanggong jaweueb? Hah? Na, meusaboh tan lam pap ma, bahkan inoe dipeuleueh kaôi inoe keu peujabat, keu Jawa Kardus nyan jinoe lom. Peue ka geupap ma geuh? Na teuingat lom. keu peumbantaian ateueh bansa Aceh, peumbantaian ateueh ulama Aceh. Meutingat di tan lé nyang pap mai, meusaboh hana lé singke keunoe Aceh. Ya Allah, ya Tuhan lôn, neulaknat kheueh ubena ulama-ulama su laknatillah nyang ka peukong peunguasa zalim, ya Allah, ya Tuhan lôn. Neulaknat kheueh ateueh-ateueh ulama-ulama jahanam nyang ka peurusak agama droeneuh, ya Allah. Na jeulaih kupeugah haba? Cukôp hanco ka nanggroe Aceh, hana soe lé cegah meusaboh. Ka abéh laloe ngon péng hareuem dum. Ka abéh pungo deungon hareuta hareuem dum. Yoi, han jeuet cegah. Keumungkaran, keuzaliman han jeuet lé cegah. Kareuna tinggai hareuta hareuem lam donya. Hana teumé puwoe u akhirat teungoh hareuta hareuem nyan. Ka bagi keu fakir miskin, hai binatang, bèk gadôh ka mita dahoh, bèk ateueh-ateueh baliho ka jak mita seudeukah. Bak baliho ka infak. Peue infak? Infak ma kheueh. Hah? Infak bi keu aneuk yatim, bi keu fakir miskin, keu aneuk yatim piatu. Bèk infak jak peugöt dayah lam pap ma teuk, cok teuk wang muka, wang nyoe, wang jéh lam breuet ma kheueh dum. Beudeungon kareuna Allah meunyoe ka bimbing umat Islam. Bèk kajak hareukat, bèk kajak peubloe agama Allah, bèk kajak peubloe hadis Rasulullah, hai binatang haram jadah paléh keuloh. PKI keuloh. PKI, PKI meuseureuban Islam dum.